Ini funggo khoborani thani kaisa sopakya kali Krishna parani khobor phakya je miya horo 8টা 10টা rogo kaisa gotona wngkha ni gotona tamangkha buri miyao 5 jon asarai rok miliwi Sikla rok bono Rompherejak ni ani thani khobor phakya khobor phaima loge loge ang ani staff tlangai kali Krishna parao thangka thangai aburini nukhungo thangka thangai bumabu phobai kok sama pore saiman thangka je cherai rok kubunyo abtui gotona miyao borok khlaikya hani burini Umor to 16 bosor ngana 16 bosor ngana khobor mano loge loge no sabo sabo guardian rok buri je saka je 5 jon ani bumu saka Bishal Deborma 24 bosor bufani mung Polendro Deborma Hatimarani ni saka Bishal te kaisa tongo Ilens Deborma 22 bosor bufani mung Obiram Deborma abo Hatimarani no te masa tongo Bapi Deborma 23 bosor bufani mung Rana Kishut Deborma abo Hatimarani no te masa tongo Khasang Deborma 22 bosor bufani mung Manoj Kumar Deborma Labanya Chuparani Brojonogor te masa tongo Tushar Deborma 24 bosor Radha Ramon ni bosala para hingkangkai Totasora Hatimarano abo o 5 jona borok eksathe ke bono Labanya Suk para school senior basic school ni asepase ungklogo borok bono জবরদস্তি খাইকানি খবর পাইও আবন বাগাইনো বরং ন যেহেতু গার্জেন রক সাও আপনি গতনা কাহিনী বনসং লগে লগে ন পারানি বরক নি সুবা সুবাই বর্ণসং এরেস্ট খাইকা কেস বই স্পেসিফিক কেস চিনি আর কেস রেজিস্টার খা বাজারবাড়িও গতনা যেহেতু বাজারবাড়ি পিএস নি আন্ডার বা বাজারবাড়ি পিএস নি আন্ডার নসং কেস খাইকা কেস নাম্বার হিংখাই 1 নাম্বার কেস 2026 burini khuk tei sawo bono jobojostik ke bini nogoni talangai yang phajingo talangai ar to horos ingke ba ke ukri abti jaga talangai jobojostik ke borok khlai hni burini sawota borok no aro 4 jona mili tlango ni sawo bini pore te kaisa borong loge join khlai ka ni sawo